persiennes au bout du ciel de la Piazza del Bagno, la foule piaffait au spectacle du Bagno depuis les ocres de la terre des soleils. Et comme elles sont drôles, leurs trognes, quand certaines, perchées à leur loggia, se bigornent de querelles et de chicaya, l'orgueilleux du haut en bas pointant l'ivrogne. Ils pullulent les palabres du ruberlu, comme les occasions de se taire perdues, avec leurs grands yeux aux regards éperdus, qui, exaltés par l'ivresse et la berlue, vont de remue-ménage passionnés en brouillamini confus et chiffonnés. Et ces galeries d'étranges créatures, sous les corbeilles et les balcons, attentives, assises en parterre Rubicon, bruissent aussi de la scène sous les tentures. Car elles sont amateurs de théâtre. Aux côtés d'un petit notaire malfagoté, soupire une bourgeoise empapillotée. Près de sa sœur à la mine olivâtre, c'est un agglutinement de bobinettes et même de moustaches rébriffées, une compagnie étonnamment attifée d'acteurs involontaires de scénettes, du rose et du phare à la bouche mâchurée, qui chuchotent au piano des avis délurés. Et qui peuvent chanter comme une cocotte dans une petite auberge transalpine, mitonnant sur les feux de la cuisine cartes et menus pour leurs compatriotes. C'est une troupe de petites gens, ceux du commerce de boutique, le parmigiano, les herbes aromatiques, de l'épicerie pour 3 sous d'argent, sa salive aux pâtes fraîches en peloton, qui dégouline comme une garniture pendue au râtelier des devantures, selon l'inspiration du marmiton, les rouges pomodori et la basilic épelée sur les ardoises en métallique. Et dans les rues de cette belle ville, on peut aussi accueillir le vagabond, le jeune tout autant que le barbon, dans les convenances et la grâce civile. Une sibylle, à droite passementière, par quelques points de couture, malgré les désespérantes conjectures, sera comme une habile couturière, armée de jolies fils à ses aiguilles, d'un peu de tissu et d'accommodation dans son atelier de confection, rendre allure à leur vilaine guenille, changeant l'usure et la patine en lustre pour l'éclat d'apparence plus illustre. Parce que cette affectation chapelinesque leur échut d'une sorte de petit héritage, suite à d'innocents marivaudages et quelques malentendus prétextes. Locataires des faubourgs à cancans, gardez-vous des manières chaloupées de la bouche gourmande des coupés et de leurs invitations à l'endroit. Il demeure toujours une mégère derrière les carreaux à sa fenêtre, une marâtre qui s'ingénie et fait naître des conversations cancanières, dénouant le galon doré de la famille sur le ruban rouge d'une jeune fille. Notez bien qu'ils sont bien à temps, en veille des nuits sous l'édredon, entre froufrou, chuchottis et fredons, et que répète la voix de l'intermittent. Inspiré d'Aubusson et d'aventure, il tapisse une multitude de personnages qui se fondent dans des paysages tissés de fils et de parmentures. Il est cependant d'une étoffe populaire, attentif aux motifs, à la pièce et sa faute. Lorsque se fait le silence, silence. Avant la générale, c'est la couturière. Dernier acte, dernière scène, dernier vers, qui fait un point à l'endroit, un point à l'autre. Après le travail de départ,